ס'האלט מען דף קמ ז עמוד א', אמר רב זירא אמר רב, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנט די טעלעפאן sponsor, רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, בזכות פון זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה, רפואה שלימה, און אויך דערמאנען מיין מחותן זון, הבחור משה בן לאדם לחיים לחיים רבי אהרן שמואל עליו השלום. so די גמרא גייט ארום רעדן, די official סוגיא גייט זיין, די מקור צו די הלכה אז א שכיב מרע קען מקנה זיין זאכן, עס אוועקגעבן, און ס'זאל זיין final, אפילו ער האט נאר געזאגט ווערטער, ער האט נישט געטון קיין מעשה קנין, ער האט נישט געשריבן קיין שטר, ער האט גארנישט געטון, סך הכל ער האט געזאגט און ס'זאל ארבעטן. אמר רב יהודה אמר רב, מנין, פון ווי ווייסט מען למתנת שכיב מרע, איך וויל נאר געבן א warning, קען זיין מ'גייט ענדיגן די שיעור אביסל פריער היינט, ס'איז א קורצע שיעור אביסל, so כ'האף מ'וועט נישט זיין בייז. so מנין למתנת שכיב מרע שהיא מן התורה, וויאזוי ווייסט מען אז ס'ארבעט מן התורה? דארף נישט טון קיין קנין, דיבור אליינס קען ארבעטן, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לגבי די פרשה פון נחלות, איש כי ימות ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לבתו. נאר לכאורה די ווערטער והעברתם איז לכאורה איבריג, ס'וואלט גארנישט געפעלט ווען די פסוק זאגט סתם לאז עס אויס, ואם אין לו בת איז נחלתו איז נחלתו לאחיו זאל עס גיין צום ברודער, פארוואס האט אויסגעפעלט די לשון והעברתם? גיי איך דיר זאגן יש לך העברה אחרת, ס'דא א צווייטע מאל וואס literally מען נעמט עס אריבער, מען פירט עס אזוי ווי מען שלעפט עס forcefully, שהיא כזו וואס איז similar צו דעם. ס'איז similar צו די נכסי האב וואס מען גייט אוועקנעמען פאר די פאר די טאכטער און מען טוישט שבטים, right ווען ס'גייט פון די צו די טאכטער קען זיין מען טוישט שבטים טאמער ס'נישטא קיין ברודערס אדער א זון, ס'איז נאר דא די טאכטער גייט און די מאן גייט איר ירש'נען פון א צווייטע שבט גייט עס אריבער גיין צו א צווייטע שבט, so ס'איז א העברה ס'גייט אריבער, וואס נאך איז אזוי ווי דעם, ואיזה זו, זו מתנת שכיב מרע, וואס ס'קען אויך זיין אוועק פון די רעגולער אוועק פון די רעגולער דרך המהלך, די ווייטער קומט אונז לערנען, ס'דא נאך א וועג פון העברת נכסים וואס איז similar צו ירושה וואס די פסוק רעדט זיך וועגן, ווען איז דאס? דער שכיב מרע וואס מחלק זיינע נכסים אן קיין קנין, ס'איז similar צו ירושה, ס'איז אזוי ווי ירושה. רב נחמן אמר, רב נחמן זאגט, רב נחמן אמר רבה בר אבוה, די מקור צו די הלכה איז מהכא פון די פסוק, א צווייטע פסוק אין במדבר, שטייט אין פסוק ואם אין לו בת, מען רעדט אויך דארט וועגן די פסוקים פון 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 ירושה, ונתתם את נחלתו לאחיו זאל מען עס געבן פאר זיינע ברודערס. now דער פסוק איז די following פסוק פון די פריערדיגע פסוק, און די תורה איז ממשיך די סדר הירושה, און דער פסוק וואלט דא אויך געקענט שטיין ואם אין לו בת איז נחלתו לאחיו, פארוואס דארף שטיין עקסטרע ווערטער ונתתם את נחלתו לאחיו, so די ווארט ונתתם איז לכאורה איבריג, לערן איך ארויס יש לך נתינה אחרת שהיא כזו, ס'דא א צווייטע נתינה וואס איז similar צו דעם, וואס איז דאס? ואיזו היא זו מתנת שכיב מרע האבן מיר צוויי פסוקים אין די תורה וואס קען מיינען אז א מתנת שכיב מרע א ריבוי פשוט פון א עקסטרע ווארט אז ס'זאל אריבערגיין צו א אז א מתנת שכיב מרע איז ככתובין וכתובין דמי, מן התורה האבן מיר א מקור. נאר ורב נחמן מאי טעמא לא אמר והעברתם, פארוואס וויל רב נחמן נישט לערנען אזוי ווי רב זירא האט געלערנט פון די ווארט והעברתם, זאגט רב נחמן ההוא מיבעי ליה לכדרבי, איך דארף עס האבן אזוי ווי רבי האט געלערנט. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר בכולן, סתם אלע יורשים נאמרו בהן נתינין, שטייט אין פסוק ונתתם את נחלתו, א לשון פון נתינה ביי אלע, ווען מען געבט אריבער די ירושה שטייט א לשון פון נתינה. וכאן דא ביי די טאכטער נאמרו העברה, שטייט א לשון פון אריבערפירן, והעברתם את נחלתו לבתו. אויב אזוי, דיך צו לערנען אין לך שמעביר נחלתו משבט לשבט, ס'נישטא נאך א מענטש וואס פירט אריבער פון איין שבט צום צווייטן, די only exception to the rule איז ווייל ירושה גייט אלעמאל צו די זעלבע שבט, אלא בת נאר ביי א טאכטער ווייל ווען ס'איז א טאטע מיט א זון איז עס אלעמאל די זעלבע שבט, די exception to the rule איז די טאכטער, הואיל ובנה ובעלה יורשין אותה, טאמער די מאן איז פון א צווייטע שבט, so אויב די מאן איז דא גייט די מאן ירש'ן, גייט עס אריבער גיין צו א צווייטע שבט, אויב די מאן איז שוין אויך נישטא גייט עס גיין צו איר זון וואס איז א זון פון איר מאן, צווייטע שבט גייט עס אריבער גיין צו א צווייטע שבט, קומט אויס די והעברתם איז נישט איבריג האסטו געדארפט נוצן די ווארט די איבריגע ווארט פון ונתתם. פרעגט די גמרא צוריק ורב זירא מאי טעמא לא אמר מונתתם? זאגט די גמרא אורחא דקרא איז א נארמאלע וועג די פסוק זאל ער רעדן, ס'איז נישטא really קיין איבריגע לשון, ס'איז נישט אזוי איבריג, ס'איז נישט דא עפעס א עקסטרע עקסטרע ווארט, ס'איז pretty much די רעגולער לשון בני אדם און ממילא איז עס נישט אזוי איבריג. so ווי מ'האלט יעצט, די ווארט והעברתם המית וואס איז איבריג, לערן איך ארויס אז די זון און די מאן גייען ירש'נען די פרוי. ווייל רב מנשה, רב מנשיא בר ירמי' אמר מהכא איך לערן עס ארויס נישט פון א פסוק אין תורה, נאר איך לערן עס ארויס פון מלכים. שטייט אין פסוק. דאס מ'זאגט אז ס'גייט אריבער פאר א טאכטער, ולא סלפתא, האבן חתונה געהאט אין די זעלבע שבת. דארף מען ווייל תורה האט געהייסן, געהייסן זאל נישט אריבער גיין. נישט געהייסן. recommended. די פסוק זאגט אז זאל חתונה האבן מיט מענטשן פון זייער שבט. נאר זיי האבן עס אליינס געטון. יא אבער די פסוק, די תורה דערציילט אז זיי האבן אזוי געטון, ביסט גערעכט. ביסט גערעכט, די תורה דערציילט אז זיי האבן אזוי געטון, זיי האבן עס געהאלטן די אייגענע שבט, גערעכט. So רב מנשה בר ירמי' אומר, מהיכא איך לערן עס. וואס דארף ער האבן דא א עקסטערע לימוד אויף דעם? קען איך זעהן פון דארט. אז ס'וואלט געקענט אריבערגיין. אז ס'דא אזא זאך אז ס'וואלט געקענט אריבערגיין. כ'ווייס נישט. פרעגסט גוט. קען זיין דער פסוק איז דארט, כ'ווייס נישט. I don't think so. קען זיין, אבער איך געדענק נישט פון אויסווענדיג, קען נישט גוט קיין פסוקי התורה, but קען זיין. We'll check it out, כ'וועל עס איבערקוקן שפעטער בלי נדר. וואס רעדן זיך די פסוקים וועגן? ביי די בנות צלפחד אדער נישט? זייער מעגליך ס'רעדט זיך ביי די בנות צלפחד. זייער מעגליך. די והבאתם את נחלתו ל ואין לו בן, גאנץ גאנץ בטחון. Okay, ר' מנשה בר ירמי' אומר מהיכא, איך לערן עס אויס פון א פסוק אין מלכים, שטייט אין פסוק, ביום הוא בימים ההם חלה חזקיהו למות, חזקיהו האט זיך געגרייט צו שטארבן, ויבא אליו, חזקיהו איז דאך געווען דער קעניג, איז ויבא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא, איז געקומען דער נביא ישעיה, ויאמר אליו און ער האט אים געזאגט, depressing news, imagine א מענטש האלט ביי די גסיסה כמעט, און דער נביא קומט און זאגט אים, כה אמר ה', listen up, צו לביתך, לביתך, זאג אן דיינע קינדער א צוואה, כי מת אתה, you gonna die, ולא תחיה, no chance, CPR גייט נישט ארבעטן. ס'איז משמע אז חזקיהו זאל קומען צוטיילן די ירושה, צו את בניך, צו ביתך, בצוואה בעלמא סתם בדיבור בפה אן קיין קנין, סתם אמירה בעלמא איז gonna be enough ס'גייט אפ, so לכאורה האבן מיר א מקור אז דברי שכיב מרע איז א שטארקע זאך, האבן מיר א מקור אז ס'ארבעט. So just אביסל מער information וואס איז געווען דארטן, חזקי' איז קראנק געווארן, ער האט געהאלטן ביים שטארבן, קומט אן די נביא ישעי' און ער זאגט אים מת אתה ולא תחיה, לכאורה איז עס די זעלבע ווערטער, געווענליך ווען מען שטארבט לעבט מען נישט, right? וואס איז די דאפלטע לשון? האבן חזל געדרשנט אין ברכות דף י עמוד א', מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה לעולם הבא, ער גייט אפילו נישט האבן קיין תחיית המתים, ער וועט נישט האבן קיין עולם הבא. פארוואס טאקע נישט? ער האט נישט געוואלט חתונה האבן, ער האט נישט חתונה געהאט מיט א פרוי. ער האט געזען ברוח הקודש אז זיינע קינדער גייען דינען עבודה זרה, ממילא האט ער געזאגט אז ער וויל בעסער נישט חתונה האבן. האט אים ישעיה גע'מוסר'ט און געזאגט, בהדי כבשי רחמנא למה לך, וואס מישט זיך אריין אין באשעפער'ס געשעפטן, ווערט איר געבעטן צו מאכן חשבונות פון די אייבערשטער, טו טו וואס דו דארפסט טון, לאז די אייבערשטער טון וואס ער דארף טון. האט חזקי האט חזקי געזאגט, okay איך בין גרייט צו טון תשובה. און ער זאגט פאר ישעיה, תני לי בתך לאשה, געב מיך דיין טאכטער פאר א פרוי, I'll fix the problem, די פראבלעם איז אז ער האט נישט געהאט קיין קינדער, ער איז גרייט יעצט צו פאררעכטן. זאגט ישעיה, too late, sorry you missed the boat, מאוחר מדי, כבר נגזרה גזירה. זאגט חזקיה, כלה נבואתך, ענדיג דיין נביאה, וצא און get out here, גיי ארויס, זיי מוחל און גיי ארויס. כך מקובלני מבית אבי אבא, אזוי האב איך באקומען פון מיין טאטע'ס טאטע. און רשי זאגט עס איז דוד המלך, אז אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, there's no such thing like giving up. ער איז ארויסגעגאנגען, מיד פנה פניו האט זיך גלייך אויסגעדרייט זיין קאפ צו די וואנט, ער האט געדאווענט מנהמת לבו פון טיפעניש פון הארץ, ער איז אויסגעהיילט געווארן, ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי, און ער האט געבוירן א צווילינג. וויאזוי האבן זיי געהייסן? איינער האט געהייסן רב שקה, און איינער האט געהייסן מנשה. Now, דער ב"ח ברענגט צו פון די עין יעקב א אינטערעסאנטע זאך, א זאך וואס שטייט נישט אין די גמרא, אז אמאל האט חזקיה געטראגן די twins צום לערנען אין חדר אריין, און ער האט זיי געטראגן ביידע אויף די פלייצע, so איינער אויף דער זייט און איינער אויף דער זייט, רופט זיך אן איינער פון זיי, און זאגט אז די טאטע'ס קאפ, imagine זייער view איז געווען אזא bald קאפ, יא זיי זיצן אזוי פון די צוויי זייטן פון טאטן, זאגט איינער פארן צווייטן אז די קאפ פון די טאטע איז זייער צוגעפאסט מקריב צו זיין א קרבן מנחה פאר עבודה זרה. און ער האט אראפגעווארפן ביידע קינדער צו די ערד, ר' מנשה וואס האט עס געזאגט איז געבליבן לעבן, ר' שקי וואס האט געשוויגן איז געהארגעט געווארן. אזוי איז די צייט דארט אין עין יעקב. Now, באחרית ימיו פון מנשה למעשה האט ער תשובה געטון און די גאנץ מלכות בית דוד איז א תוצאה פון מנשה, איז ארויסגעקומען פון מנשה, אבער מען זעט ווי שטארק די אפילו חרב חדה, די גאנץ מלכות בית דוד איז ווייטער געקומען, ווייל מען טאר זיך נישט מייאש זיין, מען טאר נישט אויפהערן איינרייסן אויף בעטן און בעטן וויפיל ס'זאל וויפיל ס'קען דערגיין. רמי בר יחזקאל אמר מר יוכיח איך לערן עס ארויס פון א פסוק פון שמואל, הגם מען זוכט א מקור אז שכיב מרע אפילו אן קיין קנין האט א תוקף, שטייט אין פסוק ואחיתופל ראה, אחיתופל האט געזען כי לא נעשתה עצתו מען האט אים נישט געפאלגט זיין עצה, ויחבוש את חמור האט ער געכאפט די חמור, ויקום וילך אל ביתו אל עירו, ער איז געגאנגען צו זיין שטאט צו זיין הויז, ויצו אל ביתו, ער האט באפוילן זיין משפחה וואס צו טון, ויחנק און ער האט זיך דערשטיקט. בצוואה בעלמא ויצו, סתם מיט ארויסגעזאגטע ווערטער האט עס געארבעט. So וואס גייט דארט פאר? אחיתופל איז געווען פון די יועצים פון דוד המלך. און ווען אבישלום האט מורד געווען, האט ער גע join ט אבישלום ווען ער האט מורד געווען מיטן טאטן. א שטיק צייט האט אבישלום זייער שטארק מצליח געווען, און דוד איז אנטלאפן פון ירושלים. האט אחיתופל געזאגט א עצה, לויף נאך דיין טאטע דוד יעצט right away, פארוואס ביסטו אזוי, ער איז אזוי שוואך פון אנטלויפן, you'll be able to win him very easily. אין די פסוקים שטייט דארטן אז אבשלום האט געפרעגט פון די מענטשן ארום און ארום, זאל ער פאלגן, זאל ער טון די עצה, זאל ער אים יעצט הרג'נען אדער נישט. איינער פון די מענטשן וואס זענען דארט געווען, איז געווען איינער פון די שרי הצבא, געווען חושי הארכי. ער איז נאך אלץ געווען subconsciously, secretly, נאמן צו דוד, און ער האט אים געוואלט ראטעווען, ער האט געוואלט ראטעווען דוד המלך. האט ער געזאגט, ניין, דאס איז א terrible עצה, ווייל דיין טאטע דוד, even though ער איז זייער זייער מיד, אבער ער איז א גיבור מלחמה, ולבבו כלב הארי, האט א מורא'דיגע שטארקע הארץ, tiredness is not gonna tie him down, אויב אזוי וועסטו נישט געווינען, כ'האב א צווייטע עצה פאר דיר, כ'האב א בעסערע עצה, ווארט ביז וועסט האבן סאך מער חסידים, סאך מער soldiers, וועסט האבן א גרעסערע ארמעי, דעמאלס וועט זיין א מלחמה, און היות דו וועסט האבן אזויפיל וועסטו מצליח זיין, און אבשלום האט מקבל געווען די עצה, ס'איז similar צו וואס ראובן, וואס יהודה האט געזאגט אל תשפכי דם, אדער ראובן, ניין, ראובן אל תשפכי דם, זאל מען אריינלייגן אין גריב, ער האט געוואלט ראטעווען להצילו ער האט אויך געוואלט ראטעווען דוד המלך. נאר זאגט דער פסוק, נישט ווייל די עצה איז א בעסערע עצה געווען אז מען זאל ווארטן פאר די ריבוי יואב, באמת די עצה פון אחיתופל וואלט באמת געארבעט סאך בעסער, נאר וואס דען מהשם יצא הדבר אז דוד המלך זאל געראטעוועט ווערן, האט אחיתופל געפירט געפילט אז ער גייט שוין נישט מצליח זיין, און מען גייט אים הרג'נען במשך הזמן, איז ער געגאנגען און unfortunately ער האט committed suicide. ער האט זיך דערשטיקט, ער האט זיך אליינס דערשטיקט. so אחיתופל האט געזאגט, ער האט געוואוסט אז ער גייט יעצט זיך מאבד זיין לעצמו לדעת, האט ער געזאגט זיינע קינדער ווי אזוי זיך צו פירן, ווי אזוי מען זאל צוטיילן די ירושה. זעהן מיר אז א מענטש קען צוטיילן די ירושה אפילו בדיבור בעלמא, אן צו טון א מעשה קנין, ער האט געוואוסט אז ער גייט שוין שטארבן, האט ער באפוילן זיין משפחה. so מיר זעהן מיר פון דא, זאגן די זאגן די ראשונים, די ווער זאגט עס? ווער עס אין גיטין אויך, די ראש זאגט עס, אז אפילו א יוצא להורג דורך די מלוכה, אז נישט קיין שכיב מרע, אז לאנג ווי ער זעט די טויט פאר די אויגן, די idea פון א שכיב מרע איז, ער זעט די טויט פאר די אויגן, ער איז מבולבל, די זעלבע זאך א יוצא לקילור, לקולר, whatever, קען, האט א דין אזוי ווי א שכיב מרע און ער גייט קענען מקנה זיין די נכסים ביי דיבור אליינס. תנו רבנן, so האבן מיר פיר מקורות ווי מ'קען ארויסלערנען שכיב מרע, צוויי פסוקים פון די תורה און צוויי פסוקים פון נך. תנו רבנן, שלושה דברים ציוה אחיתופל את בניו, דריי זאכן האט ער אנגעזאגט זיינע קינדער פאר ער איז געשטארבן, number one, אל תהיו במחלוקת, מישטס ענק נישט אריין, זייטס נישט קיין שותפים אין מחלוקת, number two, ואל תמרדו במלכות בית דוד, קריגסט ענק נישט מיט מלכות בית דוד, און די דריטע זאך, א פלא פון א זאך, ביום טוב של עצרת ברור זרעו חיטים, טאמער די weather שביעית איז זייער קלאר, ס'איז נישט cloudy, פלאנץ איין חיטים יענע season. so די ערשטע צוויי זאכן פארשטייען מיר זייער גוט. ער איז יעצט געקומען פון א מחלוקת, ער האט יעצט מורד געווען פון בית דוד, האט ער געזאגט טוטס מיר א טובה טוטס נישט אזוי, אבער די דריטע זאך פארשטייען מיר נאכנישט וואס גייט דא פאר. so ער האט געזאגט אז טאמער ס'איז זייער קלאר שביעית איז א סימן אז די תבואה גייט מצליח זיין, די next יאר invest אין תבואה, גיי פלאנץ תבואה זאלסט האבן שיינע תבואה. נאר שביעית ברענגט מען די שתי הלחם. שתי הלחם מאכט מען פון חיטים, פון די נייע פון די יאר. so פון די די חיטים וואס מ'איז מקריב איז מתיר די חדש די חדש צו מקריב זיין די קרבן מנחות. מ'זאגט אז פאר דעם דארט דעמאלטס זעט מען די חילוק צווישן די חסידים און די ליטווישע, right? מ'גייט אריין אין א bakery, א ליטווישער פרעגט חדש, ישן, און די חסיד פרעגט המוציא צו מזונות. דעמאלטס איז איינע פון די צייטן ווען מ'זעט א חילוק. על כל פנים זאגט דער אייבערשטער דאס א. ער איז געגאנגען קויפן אלטע בלומען, ער זוכט ישן flower. זייער גוט, okay. ישן flower, געוואלדיג, אלטע בלומען. ממילא זאגט דער אייבערשטער, קוק אויף די weather און עס קענען זען וויאזוי דאס צו join ען. so אויפן וועג דא אהער האב איך אויסגעהערט Rabbi Bornstein, האט ער נאכגעזאגט א beautiful געדאנק פון רבי ראובן מרגליות, רבי ראובן מרגליות איז געווען א, מען זעט אין זיינע ספרים, א משונה'דיגע זיכרון נפלא. ער איז געווען אביסל controversial, ער איז געווען אביסל צד, ער איז געווען אביסל ליב געהאט צו ארץ ישראל אפשר אביסל צופיל, ער איז געווען, ער האט נישט געהאט קיין קינדער נעבעך, אבער על כל פנים די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו, געווענליך זיינע ווערטער זענען like אזוי like why didn't I think of that it's so it's so good. אט וואס איז די שייכות צווישן די דריי זאכן? גייט נישט שוין קיין מחלוקת, זייטס נישט מורד אין מלכות בית דוד און חיטים, like seriously? like איך וויל האבן א frankfurter מיט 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 אנדערע גוטע זאכן, מיט מיט french fries און אויך ווייס נישט א fruit leather, וואס איז די שייכות? וואס ווי קומט עס אריין? so די ערשטע צוויי, ער איז געקומען יעצט פון א מחלוקת, האט ער געזאגט קריגסט ענק נישט. נאר מיט טו בית מלכות בית דוד זאל מען נישט מורד זיין, האט ער געזאגט אמאל איז דא א מחלוקת, מען קען זיך נישט קאנטראלן, ס'מאכט זיך אמאל, מען וועט באלד זען די מהרש"א זאגט, ס'איז דא אמאל וואס מען דארף זיך קריגן, וואס מען דארף יא פירן א מחלוקת, אבער פיר עס נישט אריבער צו די next generation, על כל פנים ער האלט שוין ביים שטארבן זאגט ער אן די קינדער, פירטס עס נישט ווייטער. וואס איז אבער די ווארט פון חיטים און וואס האט עס צו טון מיט שביעית? זאגט ער ווען איז דוד המלך נפטר געווארן? שביעית, איז ער מרמז אויף דוד המלך. וואס האט חיטים צו טון מיט דעם? זאגט ער די גמרא זאגט אז ווען איינער זעט חיטים אין חלום איז עס א סימן פון שלום, ווייל שטייט חלב חיט ע נו, אך א פסוק אין תהלים, sorry I'm blank now, רא, וואס? יא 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 נו, ניין נישט יענע פסוק, שלום מיט מיט חיטים נו. חלב חיטים מיט חלב חיטים אדער מיט שלום? I'm blank, I'm sorry, איך האב געהארגעט די ווארט. יא, אי שלום מיכאל שלום וואמען עס אויך. Right, עפעס אזוי. Yes, על כל פנים, די פסוק. אה, נו, וואס איז די אנהייב פון די פסוק? ניין, נישט השלח מזוזה. די חלק האב איך אויך געדענקט, פאר דעם דארף איך נישט האבן איינער מיט א photograph memory. השם גבולך שלום, חלב חיטים ישביעך. Thank you שלמה, please come again. השם גבולך שלום. אמת, דאס איז אלט היימישע פסוקים, אשרי ילד קען איך דיך אויך פירן backwards און עס נישט וויסן, יא? So על כל פנים, so האט ער געזאגט א לשון פון שלום, השם גבולך שלום, חלב חיטים ישביעך איז מרמז אויף שלום ממילא האט ער זיי אנגעזאגט די דווקא די דריי זאכן. דער מהרש"א איז מעורר, שטייט נישט אל תחלוקו, מען זאל זיך נישט קריגען, נאר אל תהי במחלוקת, אמאל איז דא, ס'איז מותר פאר מענטשן, ס'איז ריכטיג פאר מענטשן זיך צו קריגן, ווען איינער טרעט אים אויף די הינערע אויג, איינער שטייט אים אויפן האלז און ער טוט אים עוולות, זאל ער גיין אין בית דין אריין און ער דארף אים אפירהאלטן, אבער נאר וואס דען אל תהי במחלוקת, דו זיי נישט דער גורם המחלוקת, דו זיי נישט דער וואס פירט א מחלוקת. לעצטע וואך אין בארא פארק ביי ארגון שיעורי תורה האט גערעדט א דיין ר' שמואל יודא בריסק, איינער פון די גרויסע חושן משפט דיינים בדורינו, האט ער געזאגט אז ער גערעדט דארט אין בית מדרש האט ער געזאגט אז ער, איך מיין ער האט געזאגט ער גערעדט אין שווייץ נישט לאנג צוריק, און ער גערעדט פון זיינע ענינים פון חושן משפט which is his specialty האט ער אריינגעגאנגען אין דין תורה האט ער ארומגערעדט זייער שטארק וועגן די ענין פון מעביר זיין על מידותיו נישט גיין אין דין תורה זיך נישט שלאגן און אמאל איז כדאי מען זאל מוותר זיין מען פארלירט נישט whatever ס'באשערט קומט anyway. די נעקסטע טאג האט איינער פון די דיינים פון שטאט אים אנגערופן און געזאגט אז דריי דין תורות were cancelled דאס קען זיין ער האט געהאט טענות אויף אים ער האט אים געוואלט רופן אויף דין תורה ער האט גערעדט וועגן מוותר זיין ער האט פארלוירן דריי chances אבער האט מען אמאל איז דא מענטשן וואס לערנען אויס מ'איז מוותר מ'איז מוותר אזויפיל איז זיכער it doesn't take up much space in your brain לעבט מען אסאך א רואיגע לעבן ס'איז סאך סאך גרינגער מ'איז מוותר מ'טראכט לאז די באשעפער פירן זיינע חשבונות whatever ס'וועט קומען מיין וועג וועט קומען anyway געווענליך דערלייגט מען נישט פון דעם. מר זוטרא אמר, מר זוטרא זאגט ניין, ער האט נישט געזאגט אז טאמער די שביעות וועט זיין זייער קלאר וועט זיין א גוטע סימן, פארקערט, ברור אתמר, ס'זאל זיין אזוי אויסגעמישט מיט וואלקענעס, די צוואה פון אחיתופל איז געווען פונקט פארקערט, אויב שביעות גייט זיין אויסגעמישט דארטן אסאך וואלקענעס איז א גוטע סימן פאר די תבואה. אמרי נהרדעא משמיה דרבי יעקב, לא ברור ברור ממש, נישט די ערשטע וועג איז געווען totally totally clear, ולא בלול בלול ממש, נישט cloudy מיינט אינגאנצן אן קיין זון, אלא אפילו בלול, אפילו אויב ס'איז יא דא שביעות אביסל פארוואלקענט, ורוח צפונית מנשבתו און די רוח צפונית בלאזט אוועק די clouds, זה הוא ברור that's good enough. אין others לויט רבי יעקב ביידע נוסחאות זענען אמת, נישט נאר א יום ברור איז א גוטע סימן, נישט נאר א יום בלול, נאר אביסעלע פון ביידע ס'בלאזט די ווינט און פארשפרייט עס אוועק, that's a good sign. אמר ליה רב אבא לרב אשי, אנן אדרב יצחק בר אבדימי מתנינן לה, אונז לערנען די סימנים פאר די גוטסקייט פון די תבואה based אויף די ווערטער פון רב יצחק בר אבדימי, לויט רב יצחק בר אבדימי איז דער סימן פון הצלחה פון די תבואה קומט אויס אבער נישט שמיטה, נאר ס'קומט אויס אויף סוכות, דאס הייסט די מצה איז שמיני עצרת. דאמר רב יצחק בר אבדימי, מוצאי יום טוב האחרון של חג, דאס הייסט שמיני עצרת, מוצאי שמיני עצרת, הכל צופין האט זיך יעדע איינער אוועקגעשטעלט קוקן לעשן המערכה, צו די רויעך פון די מערכה, צו פארשטיין based אויף דעם וואס גייט זיין די פסק די רעגן פון די יאר, ווייל ווען די smoke איז געגאנגען אין א certain direction האט מען געוואוסט okay ס'גייט זיין אזוי, ס'איז געגאנגען די אנדערע direction האט מען געוואוסט ס'וועט זיין אביסל אנדערש. So לאמיר קלאר מאכן פאר מען גייט ווייטער, ווען די ווינט בלאזט פון מזרח זייט, ווען מען בלאזט פון מזרח גייט די smoke וועגן די force גיין צו מערב זייט, אויב ס'בלאזט פון מערב זייט גייט די smoke גיין צו מזרח זייט. די גמרא זאגט אין יומא דף כ"א עמוד ב' אז איינער פון די מעשי ניסים וואס איז געווען אין בית המקדש שלא נצחה עשן המערכה, דאס הייסט בדרך כלל smoke goes all over the place ס'פארשפרייט זיך אויף אלע זייטן, דא איז געווען די נס ס'איז געגאנגען אין א direction אבער כאילו like a pillar of smoke אמאל upwise, ניין עס איז זעהן די גמרא, אמאל איז געגאנגען מזרח זייט אמאל איז געגאנגען מערב זייט, ס'איז געגאנגען אבער דאס וואס אונז לערנען ס'גייט straight מיינט ס'איז געגאנגען אזוי ווי א beam, ס'איז געגאנגען אין וועלכע direction האבן מיר זיי זעהן די גמרא וואס די סימנים זענען געווען ווען ס'איז געגאנגען אין וועלכע direction, נטה כלפי צפון טאמער ס'איז געגאנגען קיין צפון זייט דאס הייסט ס'האט געבלאזט א דרום ווינט ממילא די smoke איז געגאנגען קיין צפון, עניים שמחים די ארעמע לייט זענען געווען זייער excited, די בעלי בתים די עשירים עצובים זענען געווען depressed, פארוואס? מפני שגשמי שנה מרובין היות ס'גייט זיין אסאך רעגן, ופירות מרקיבין, טאמער ס'דא צופיל רעגן ס'איז צו damp, צו פייכט, גייען די פירות קאליע ווערן זייער שנעל, וואס גייט מען מוזן טון ס'זאל נישט קאליע ווערן? Sell it off very quickly אויף fire sale, ממילא גייען די פרייזן זאך סאך ביליגער, גייען די ארעמע לייט זיין happy. נטה כלפי דרום טאמער ס'געווען א צפון ווינט, עניים עצובים, זענען די ארעמע לייט געווען depressed, די בעלי בתים שמחים, פארוואס? מפני שגשמי שנה מועטין ס'גייט זיין א limited amount פון רעגן, ופירות משתמרין, ממילא גייען די פרוכט וואס ווערן פארטריקענט last ן, די אלטע וועג פון preserve ן פרוכט איז געווען דורך פארטריקענען, גייט מען עס נישט דארפן פארקויפן ביז ס'וועט זיין א טייערע פרייז, גייען די גבירים ווערן רייך אויפן חשבון פון די ארעמע לייט. נטע כלפי מזרח, ס'איז געווען א מערב ווינט, כל שמחין איז יעדע איינער געווען happy, פארוואס? ווייל די רוח מערבית איז א רואיגע ווינט, ס'ברענגט רעגן לויט א proper amount, נישט צו פיל נישט צו ווייניג, גייט זיין א שפע פון תבואה, נישט צופיל ס'זאל קאליע ווערן, ממילא די price איז gonna be balanced ריכטיג, קיינער גייט נישט פארלירן, די עניים גייען נישט צאלן צופיל, די גבירים גייען נישט פארלירן צופיל געלט, ממילא it's gonna be perfect. טאמער ס'קלאפט אין מערב אז ס'געווען א רוח מזרחית איז הכל עצבים יעדע איינער איז depressed פארוואס? די רוח מזרחית איז זייער א הייסע ווינט ס'האלט צוריק רעגן זייער שטארק ס'ברענגט הונגער און טריקעניש ממילא וואקסט נישט קיין פרוכט ממילא it's beyond expensive אויף אזויפיל און די wholesaler קען אויך נישט צאלן גייט קיינער נישט האבן קיין געלט אבער וואס זעהן מיר פון דעם? פון רבי יצחק בר אבדימי'ס ווערטער זעהן מיר די סימן צו זעהן טאמער ס'גייט זיין גוטע תבואה אדער שוואכע תבואה האט נישט קיין שייכות צו שביעית ס'האט א שייכות צו שמיני עצרת לכאורה האבן מיר א קשיא. so פון ר' יצחק'ס ווערטער קומט אויס אז די רוח מערבית איז גוט, די רוח מזרחית האבן מיר געשמועסט איז זייער נישט גוט, איז זייער dangerous. פרעגט די גמרא ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא. מזרחית לעולם יפה, צום יעצט געשמועסט מזרחית איז די ערגסטע, דא זאגט די ברייתא מזרחית איז אלעמאל גוט, מערבית לעולם קשה, again פארקערט פון וואס אונז האמיר געלערנט, רוח צפונית איז יפה לחיטים, בשעה שהביאו שליש איינמאל זיי זענען שוין אנגעקומען צו א דריטל דעמאלס איז די רוח צפונית זייער גוט, וקשה לזיתים בשעה שינצו ווען ס'הייבט אן די זיתים הייבן אן צו שפראצן איז עס שוין נישט גוט, so האט זיך געשמועסט און לויט ר' יצחק בר אבדימי די רוח צפונית ברענגט אז ס'זאל זיין ווייניג רעגן, חיטים איינמאל זיי וואקסן שוין א דריטל דארפן זיי שוין נישט האבן קיין סאך רעגן so it's perfect פאר דעם, די זיתים הייבן ערשט אן צו וואקסן דעמאלס זיי דארפן האבן אסאך energy גאר אסאך רעגן ממילא גייט עס קאליע ווערן. ורוח דרומית, קשה לחיטין, די חיטן וואס ליגן אין פעלד, בשעה שהביאו שליש, פארוואס? ווייל אסאך רעגן גייט צוברעכן די ווייץ, גייט עס קאליע מאכן, אבער פאר די זית, ויפה לזיתים בשעה שינצו, ווייל פאר די זיתים גייט זיין אסאך רעגן, איז א געוואלדיגע מעלה. so ואמר רב יוסף ואיתימא מר זוטרא, ואיתימא רב נחמן בר יצחק. וסימנך, וויאזוי וועט מען געדענקען פארוואס די ווינט איז גוט פאר חיטים און פארוואס די ווינט איז גוט פאר זיתים? ווייל שלחן, וואס האט מען געטון אויף די שלחן? מען האט געלייגט די לחם הפנים. פון וואס איז די לחם הפנים געווען געמאכט? פון חיטים. ביי צפון, ווי איז די שלחן געלעגן? אין צפון זייט. די מנורה וואס איז געמאכט פון שמן זית, וואס מען האט גענוצט שמן זית ביי דרום, איז האי מרבה דידיה והאי מרבה דידיה. די שלחן פון צפון זייט איז ווערט שטערקער און בעסער פון די רוח צפונית וואס ציט אויף די ווייץ וואס איז געמאכט פאר די שלחן, די מנורה וואס שטייט אין דרום איז א סימן פאר די רוח דרומית, דאס ברענגט די זיתים זאלן וואקסן וואס מען גייט נוצן פאר די מנורה. על כל פנים, די ברייתא וואס ברענגט ארויס די מעלות פון די רוח מזרחית און מערבית איז לכאורה א סתירה צו ר' יצחק בר אבדימי. זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה צווישן די צוויי, ר' יצחק און די ברייתא ביידע זענען מסכים אז די רוח מערבית ברענגט אסאך רעגן, און די רוח מזרחית האלט צוריק אסאך רעגן, but they're talking about two different locations. הא להן, די ברייתא רעדט לגבי אונז די חברה אין בבל ווי מ'האט געשריבן די גמרא וואס די בבל איז גאר א low פלאץ, יא אין פרשת נח שטייט אז מ'האט געברענגט אלע וואסער האט גע land עט אין בבל ווייל ס'איז די lowest ס'איז below sea level ס'איז זייער זייער low, שבלו אסאך שהוביל אסאך ווי האט עס עס געפירט קיין בבל? יא אויב אזוי די רעגן פון ארץ ישראל די רעגן פון אלע לענדער ארום און ארום settle אין בבל אויב אזוי איז די לאנד זייער זייער פייכט דארף עס נישט האבן קיין סאך רעגן, זאגט די ברייתא רוח מערבית איז כשר, פארוואס? ס'גייט ברענגען צופיל רעגן גייט עס קאליע מאכן אלעס, די רוח מזרחית איז גוט. אבער והא להיא, רבי יצחק רעדט וועגן די חברה אין ארץ ישראל, וואס ארץ ישראל איז העכער דארף עס האבן סאך מער וואסער, איז די רוח מערבית זייער גוט ווייל ס'ברענגט אסאך רעגן, ס'דא ארץ ישראל דארף מען האבן אסאך רעגן, די רוח מזרחית איז שווער ווייל ס'האלט צוריק די רעגן, און פארדעם טאקע היות ארץ ישראל דארף האבן אזויפיל רעגן, זאגן זיי ותן טל ומטר שוין סאך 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 פריער ווי אונז, מה שאין כן חוץ לארץ גייען מיר נאך ווארטן ביז די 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 פערדע פערדע December four December five אבער די פערדע נו די פערדע quarter פון די יאר וויאזוי רופט מען עס תקופה די פערדע תקופה פון די פון די יאר נאך אפאר וואכן וואס? יא so אין א בית מדרש דארט ווי אונז לעבן אין בארא פארק איז געלעגן דארט עפעס א גליון פון ארץ ישראל עס שטייט דארטן עפעס אינטערעסאנטע זאכן ער ברענגט דארט עפעס א ער ברענגט ארויס דאס און ער גייט צו די סכנה פון צופיל רעגן. זאגט עס איז געפארן א group פון soldiers זענען געפארן קיין אינדיע, ווייסט אסאך פון די soldiers זוכן זיך צו טרעפן און זיי טרעפן זייער נשמה, גייען זיי קיין אינדיע, קיין קיין טיילאנד איז זייער common, די אלע פארווארפענע פלעצער. בקיצור זיי גייען ארויף, זיי זענען געווען דארט אין די בערג און זיי ווילן גיין אין ים שווימען, זיי גייען אויפן וועג, גייען זיי דארט עפעס אלטע פארשימלטע hut, קומט ארויס דארטן א אלטע, אזוי ווי איינער וואס האט אויסגעזען פון די פון 2000 יאר צוריק, מיט לאנגע האר, מיט א גרויסע בארד, גרויסע אויגן ברעמען, צעריסענע קליידער, און זאגט גייטס נישט גייטס נישט. זאגט ער, וואס איז, וואס איז, זאגט ער, כ'מיין ס'גייט זיין א גרויסע סכנה, איך האב א feeling ס'גייט זיין א סכנה, מ'האט זיך אויסגעלאכט דערפון, מ'איז אריינגעגאנגען, מ'איז אריינגעגאנגען אין ים, און ס'איז געווען א rip current, עטליכע פון זיי זענען געהארגעט געווארן, א כפרה, א פאטער, ס'איז געווען גוים, די די דרוזים, anyway, א, די נעקסטן טאג גייען זיי ווייטער, זיי גייען ארויפגיין אויפן בארג, זיי גייען גיין קריכן mountain climbing, זאגט ער, זיי גייען דורך דעם אלטנ'ס הויז, זאגט ער, גייטס נישט, כ'פיל עפעס א סכנה, און זיי גייען ארויף ווייטער, מ'האט זיך אויסגעלאכט, און קומט א avalanche, און א גאנצע bunch פון זיי זענען געהארגעט געווארן. די דריטן טאג האבן זיי שוין נישט געווארט אדורכצוגיין, זיי זענען גלייך געגאנגען צו זיי פרעגן what's gonna be the weather today, what's on menu? איך ווייס נישט, מיין רעדיא איז צובראכן. so נישט אלעמאל איז צופיל רעגן א פראבלעם, אבער נישט צופיל, מען דארף וויסן וועם צו פרעגן, וועם צו וויסן, קען מען אויסגעפינען אין די גמרות האט מען געזען אין בית המקדש האט מען געקענט וויסן exactly וואס גייט געשען. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, יום טוב של עצרת, ברור, טאמער ס'איז זייער קלאר שביעות, סימן יפה לכל השנה כולה, ס'איז א beautiful, ס'גייט זיין א גוט יאר. אמר רב זביד, האי יומא קמיה דרשתא, די ערשטע טאג פון אנהייב יאר, די ערשטע טאג פון ראש השנה, אי חמים טאמער ס'איז הייס, כולה שתא חמימא גייט א גאנץ יאר זיין זייער הייס, in other words רוב טעג פון די יאר זאגט רשב"ם וועלן זיין הייס, אי קריר אוי קריר טאמער ס'וועט זיין קאלט איז כולה שתא קרירא גייט א גאנץ יאר זיין קאלט. למאי נפקא מינה וואס א חילוק טאמער ס'איז קאלט צו הייס global warming איז א issue? זאגט די גמרא יא מען דארף וויסן לתפילתו של כהן גדול אין יום כיפור ווען ער איז ארויסגעקומען נאך די עבודה פון די קטורת האט ער געדאווענט דארטן א תפלה קצרה און ער האט געבעטן אז ס'זאל זיין א נאסע יאר א גוטע יאר א פליישיגע יאר א געשמאקע יאר האט ער מסדר געווען די תפילות based אויף די results based אויף וואס ער האט געזען אויב ער האט געזען ס'גייט זיין הייס האט ער געזאגט ס'זאל נישט זיין צו הייס אויב ס'גייט זיין קאלט האט ער דאמאלס געבעטן ס'זאל נישט זיין צו קאלט. I'll back to the מתנות שכיב מרע. דא אין בית מדרש איז זייער הייס. okay, זאלסט רעדן צום רב ער זאל דאווענען. whatever, איך בין fine either way, whatever, whatever makes you feel comfortable is perfect. okay, so צוריק צו שכיב מרע, צום שמועס עמוד א', עטליכע אמוראים וואס זאגן מען לערנט ארויס די דין אז א שכיב מרע קען נישט זאגן און אן א מעשה קנין איז לערנט מען ארויס אדער פון פסוקים פון די תורה, צוויי מהלכים פון די תורה און צוויי מהלכים פון פסוקים פון נביאים. ורבא אמר רב נחמן, מתנת שכיב מרע איז נישט קיין דין תורה, ס'זאל ארבעטן אן א קנין מדרבנן בעלמא איז סתם א תקנת חכמים, די כח די חזל האבן די כח ווייל ביי דיני ממונות ווייסט מען הפקר בית דין הפקר, און ממילא האט מען עס געטון. נאר מ'זעט אין די פסוקים אז למעשה מענטשן וואס האבן געהאלטן ביים שטארבן האבן געזאגט די קינדער וואס צו טון, מיינט נישט אז ס'איז געווען בעל פה, קען זיין זיי האבן געמאכט א קנין דארטן, אדער זיי האבן גענומען עדים, זיי האבן גענומען עפעס א שטארקע זאך, אדער האבן זיי מקנה געווען א זאך וואס פעלט נישט אויס קיין קנין. למשל זיי האבן מודיע געווען פאר די קינדער, זאלסט וויסן יענקל איז מיך שולדיג געלט. ער האט מודיע געווען אז איך האב זאכן באהאלטן ביי יענעם, but נישט אז ס'איז געווען א actual מעשה קנין. so ברענג נישט קיין ראיה פון די פסוקים. זאגן אז יענער איז שולדיג געלט דארף מען נישט קיין קנין. ער דארף פשוט מודיע זיין, איך האב א פעטער וואס זיין טאטע האט מ'האט געוויסט ער האט millions, נישט millions. correct, דאס זאגט ער, exactly וואס ער זאגט, so האסטו נישט קיין ראיה אז א פלאץ וואס וואלט געדארפט א קנין זאל ארבעטן אן א קנין. כ'האב געוואלט ברענגן מתנת שכיב מרע מיינט אפילו סתם אזוי דארף מען האבן א קנין, ניין דו דארפסט נישט האבן קיין קנין ווייל ס'איז מתנת שכיב מרע, איך זע עס פון א פסוק, דו זעסט אין די פסוק ער האט געזאגט מען זאל טון פארשידענע זאכן אבער זעסט נישט א זאך וואס האט באמת געפעלט א קנין, ער געבט זיי information אז יענקל איז שולדיג געלט, ווער זאגט אז ער האט גארנישט מקנה געווען יעצט, ער האט פשוט געגעבן information, for information purposes only האט ער מודיע געווען ווער עס איז אים שולדיג געלט. כ'האב א פעטער וואס זיין טאטע איז נפטר געווארן, ער האט געקאלעכט אפאר יאר פריער, געווען, מען זאגט די גאליציאנער זענען שלעכט, די פוילישע האלטן סודות אסאך בעסער, מען האט געוואוסט ער האט ערגעץ באהאלטן די געלט, ערגעץ אויף די property פון די הויז, ער האט קיינעם נישט מודיע געווען, ער האט געקאלעכט, זי האט געקאלעכט, מען האט פארקויפט די הויז, מען האט אראפגעווארפן די הויז, ערגעץ אין א group of rubble, ערגעץ באהאלטן אין די mud איז דא הונדערטער טויזענטער dollars cash. okay, ס'איז אויך א מהלך, די קינדער האבן זיך גע'חנפ'עט ביזן סוף. work. okay. זאגט ער עס נאר מדרבנן. פארוואס טאקע? שמא תטרף דעתו עליו האט מורא אז טאמער ער גייט זיין אזוי, ער זעט די טויט פאר די אויגן, און ער זעט מען הערט אים נישט צו, מען טוט גארנישט וואס ער הייסט, גייט ער נאך שנעלער שטארבן. האבן חזל געזאגט don't worry, whatever you gonna say we're gonna do. It's as if האסט עס אראפגעשריבן, האסט מקנה געווען, האסט געטון אלעס וואס מען דארף טון. פרעגט די גמרא, מי אמר רב נחמן הכי, האט דען רב נחמן אזוי געזאגט אז שכיב מרע, דברי שכיב מרע איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, ואמר רב יוסף, ואמר רב נחמן, אף על גב דאמר שמואל, even though שמואל האט געזאגט, המוכר שטר חוב לחבירו, א מענטש וואס בארגט געלט פאר זיין חבר, ער האט באקומען א שטר חוב, ער האט א דאקומענט, און ער גייט און ער פארקויפט די note, ס'איז א זאך וואס מ'טוט היינט, plenty בענק פארקויפן notes, mortgages, right, it's very common, ער פארקויפט א חוב אז דער קונה זאל קענען איינמאנען די loan. וחזר ומחלו, דער מלווה, דער פארקויפער האט מוחל געווען דער חוב, ער האט עס פארקויפט, ער האט געמאכט די געלט אין טאש אריין, מחול, די יענער איז קונה די שטר, וואס האט געקויפט די שטר קען גארנישט טון, ער קען גארנישט איינמאנען. גראדע, even though ער האט מוחל געווען די חוב, דער קונה קען גיין איינמאנען די געלט פון דער וואס וואס האט געגעבן פאר די מוכר, פארוואס? ווייל אונז פסק'נען אז מ'איז יא דן דינא דגרמי, היות דו האסט מיך בידיים קאליע געמאכט על לא דבר, קען איך דיך מאנען זאלסט מיר צוריק געבן מיין געלט. אבער על כל פנים, ס'ארבעט די loan, די מחילה פון די loan גייט ארבעטען, און נישט נאר דער מענטש אליינס, ואפילו יורש, די next generation מוחל קען אויך מוחל זיין, ווייל ער ירש'נט אלע rights וואס די טאטע האט געהאט, און אויב די טאטע האט געהאט א רעכט מוחל צו זיין, קען ער אויך מוחל זיין. אבער מיט דעם אלעם, איז מודה שמואל שאם נתנו במתנת שכיב מרע, אויב ער האט איבערגעגעבן די שטר חוב פאר זיין חבר בשעת ער האלט ביי די גסיסה, דאינו יכול למחלו, מען קען דאס נישט מוותר זיין, even though ווען ער וואלט פארקויפט די loan וואלטן די יורשים געקענט מוחל זיין, דא א מתנת שכיב מרע קענען די יורשים נישט מוחל זיין. איז אזוי. אי אמרת בשלמא מדאורייתא, אויב דו זאגסט אז א מתנת שכיב מרע האט א כח מן התורה, קומט אויס ער האט זוכה געווען, דער מקבל מתנה האט באקומען א full fledged זכות מן התורה, משום הכי אינו יכול למחול, פאר דעם קען די זון נישט מוחל זיין. אויב ס'איז מן התורה, הייסט ער אזוי ווי די יורש, און אזוי ווי איין יורש קען נישט מוותר זיין אויף די צווייטע יורש'ס ירושה, קען ער אויך נישט מוותר זיין אויף דער וואס האט באקומען די מתנה, יענער האט א דין אזוי ווי א יורש. אלא אי אמרת דרבנן היא, אויב דו גייסט זאגן ס'איז נאר א דין דרבנן, אמאי אינו יכול למחול, פארוואס זאל ער נישט קענען מוחל זיין? וואס איז אנדערש דער מקבל מתנה פון א רעגולער buyer וואס קויפט א שטר חוב, וואס די מלווה קען מוחל זיין די חוב? אויב דו זאגסט ס'איז מדרבנן, why should it be stronger than a regular transaction? זאגט די גמרא באמת רב נחמן האלט אז מתנת שכיב מרע איז אינה של תורה. אבער חזל האבן עס מתקן געווען ועשאוהו כשל תורה, מען האט עס געגעבן די כוחות, מען האט אזוי געציטערט פון די סעקונד פון טויט, מען זעט מען איז מחלל די שבת אפילו אויף חיי שעה, אפילו מען ווייסט זיכער ער גייט נישט לעבן לאנג איז מען אויך מחלל די שבת, מען האט נישט געוואלט קיין סעקונד פון צוברענגען די מיתה א סעקונד שנעלער, האט מען עס געגעבן א שטארקייט, מען האט נישט געוואלט דער חולה זאל ווערן פארלוירן, מען האט עס געגעבן א דין אזוי ווי א ירושה גמירה, א full fledged ירושה. אמר רבא אמר רב נחמן שכיב מרע שאמר, א מענטש וואס האלט ביים שטארבן ער זאגט ידור פלוני בבית זה, יענקל גרוינער, נישט זיין יורש, זאל וואוינען אין די הויז, אדער יאכל פלוני פירות דקל זה, ער זאל באקומען די פירות פון די בוים, לא אמר כלום. פארוואס? ווייל וואוינען, די רעכט צו וואוינען איז נישט קיין דבר שיש בו ממש, מען קען עס נישט מקנה זיין. פירות פון א בוים וואס זענען נאך נישטא איז א דבר שלא בא לעולם, האט ער גארנישט קונה געווען. וואס דארף מען טון? עד שיאמר ביז ער וועט זאגן תנו בית זה לפלוני, געטס אים די הויז, וידור בו און ער זאל וואוינען אין דעם, so די וואוינען אליינס איז נישט גענוג, ער דארף מקבל זיין די הויז, נאכדעם האט ער rights צו וואוינען. אדער, תנו דקל זה לפלוני ויאכל פירותיו, געטס אים די בוים און ער זאל קענען עסן די פרוכט, דעמאלטס וועט ער האבן די זכות צו וואוינען אין די הויז אדער עסן די פרוכט. ווייל למימרא גייסטו מיר זאגן, זאגט די גמרא דסבר רב נחמן מילתא דאיתא בבריא איתא בשכיב מרע, א זאך וואס ארבעט ביי א געזונטע מענטש has an effect ביי א שכיב מרע, דליתא בבריא ליתא בשכיב מרע, א זאך וואס קען נישט ארבעטן ביי א געזונטע מענטש קען נישט ארבעטן ביי א שכיב מרע, in other words איך זאג אז א מתנת שכיב מרע איז אזוי שטארק אז ער קען טון זאכן וואס איז נישטא קיין מציאות פאר א בריא עס מקיים צו זיין אפילו מיט א קנין, נאר סך הכל דער בריא טוט עס מיט א קנין, דער שכיב מרע קען עס טון באמירה בעלמא. אבער איך וועל דיך ווייזן והאמר רבא אמר רב נחמן, רבא האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רב נחמן אז שכיב מרע שאמר תנו הלוואתי, נעמטס די loan, די געלט וואס איך האב געבארגט פאר יענעם, און געטס עס איבער לפלוני. דער שכיב מרע האט געבארגט געלט פאר ראובן, אבער ס'איז געווען בעל פה, אן קיין שטר, און יעצט בשעת אז א שכיב מרע בעט אים זאל געבן די זכות איינצומאנען די loan דורך מתנת שכיב מרע צו א חבר אז יענער זאל קענען איינמאנען אנשטאטס דער שכיב מרע אליינס, איז די הלכה הלוואתו לפלוני, די loan גייט אריבער און דער מקבל מתנה גייט קענען איינמאנען די loan פון דא און ווייטער. זעהן מיר אז ר' נחמן האלט מען קען מקנה זיין א הלוואה ביי מתנת שכיב מרע ואף על גב דליתא בבריא, even though מען קען נישט מקנה זיין ביי א געזונטע מענטש אויף אזא אופן, א מענטש קען נישט מקנה זיין א מלווה על פה, פארוואס? די מעות ההלוואה איז נישט יעצט דא אין זיין רשות, ס'באלאנגט יעצט צו די לווה, מלווה להוצאה ניתנה, ס'באלאנגט צו די לווה. די חוב אליינס איז נישט קיין ממשות'דיגע זאך, האסטו נישט וואס מקנה צו זיין, א מענטש קען נישט מקנה זיין צו זיין חבר נאר א זאך וואס איז א מלווה בשטר, אויב אזוי האט ער די actual paper און ער קען מקנה זיין די paper, און אזוי אויך האט ער מעגליך און א מעגליכקייט צו איין loophole ווי מ'קען יא מקנה זיין א מלווה על פה, טאמער ס'איז במעמד שלשתן, די מלווה, די לווה און די מקבל שטייען אלע דא, זאגט ער איך געב דיך עס אוועק, אבער מ'קען נישט מעביר זיין א מלווה על פה מיט א רעגולער קנין. און מיט דעם אלעם זאגט ר' נחמן מען קען מקנה זיין א מלווה על פה ביי מתנת שכיב מרע, לכאורה איז א סתירה וואס האסט פריער געזאגט אז א מתנת שכיב מרע קען נישט האבן א גרעסערע כח ווי א געזונטע מענטש פון א מתנה וואס א געזונטע מענטש געבט אוועק. זאגט רב פפא, אמר רב פפא זאגט אז מען קען דאס דא מקנה זיין ביי די שכיב מרע, הואיל ויורש יורשו, היות א רעגולער יורש קען ירש'נען אן מען זאל גארנישט זאגן, just like א מלווה על פה גייט אריבער בירושה, אזוי אויך די מתנת שכיב מרע גייט אויך אריבער גיין בירושה, חזל האבן געגעבן די כח פאר די שכיב מרע עס זאל האבן א שטארקייט equal צו ירושה. די גמרא ווייטער גייט זאגן דף קמ"ט עמוד א', חזל האבן געמאכט די מתנת שכיב מרע equal צו ירושה און ממילא דער וואס איז מקבל די מתנה ביי א מלווה על פה, just like א יורש ירשנ'ט עס, אזוי אויך קען ער עס באקומען ער קען יא איינמאנען. רב אחא בריה דרב איקא אמר הלוואה איתא בבריא, למעשה איז דא א וועג ביי א certain circumstance וויאזוי א הלוואה קען יא ארבעטן אפילו ביי א געזונטע מענטש און ממילא נישט קיין קשיא אז ס'ארבעט ביי א שכיב מרע, ס'איז נישט שטערקער ווי א בריא, just like ביי א בריא איז דא א מציאות וואס ס'קען ארבעטן, קען עס אויך ארבעטן ביי א שכיב מרע. ווי אזוי? כדרב הונא אמר רב, אמר רב הונא אמר רב, מנה לי בידך, דו ביסט מיך שולדיג געלט, איך שטיי יעצט לעבן דיר, תנהו לפלוני געב עס צו די דריטע מענטש, במעמד שלשתן און אלע שטייען דארטן, קנה האט עס קונה געווען אלס א תקנה פון די חכמים. היות ס'דא א מעגליכקייט מקנה צו זיין א הלוואה ביי א מתנת בריא, אויב אזוי קען מען עס אויך מקנה זיין ביי א מתנה פון א שכיב מרע, on that note have a wonderful evening and sorry for the shorter שיעור.